Nachturan. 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 Frei. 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 Enkin. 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 Trope. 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 Cote. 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 Potter. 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 Minka. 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 Umhverfi. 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 Fjall. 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 Byrja. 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 Náttúran. Náttúran. Fræ. Fræ. Engin. Engin. Dropi. Dropi. Koti. Koti. Pottur. Pottur. Minka. Minka. Umhverfi. Umhverfi. Fjall. Fjall. Byrja. Byrja. Til. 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 Þorp. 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 Verkalýðsfélag. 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 Náungi. Náungi. Náungi.
Náungi. Eitur. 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 Fullorðinn. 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 Tól. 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 Berinn. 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 Áskorun. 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 Jarðvegur. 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 Til. Til. Þorp. Þorp. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Náungi. Náungi. Eitur. Eitur. Fullorðinn. Fullorðinn. Tól. Tól. Berinn. Berinn. Áskorun. Áskorun. Jarðvegur. Jarðvegur. Æfa. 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 Spenntur. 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 Nágranni. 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 Sársauki. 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 Stormur. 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 Ýmsar. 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 Þróa. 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 Hósti. Hósti.
Hósti. Hósti. Tilhneigur. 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 Þráður. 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 Æfa. Æfa. Spenntur. Spenntur. Nágranni. Nágranni. Sársauki. Sársauki. Stormur. Stormur. Ýmsar. Ýmsar. Þróa. Þróa. Hósti. Hósti. Tilhneigur. Tilhneigur. Þráður. Þráður. Íbúð. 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 Laus. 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 Sjúkdómar. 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 Minnstur. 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 Mikið. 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 Þunglindi. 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 Skjóta. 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 Rúlla. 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 Markfalda. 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 Íbúð. Íbúð. Laus. Laus. Sjúkdómar.
Sjúkdómar. Minnstur. Minnstur. Mikið. Mikið. Þunglindi. Þunglindi. Skjóta. Skjóta. Rúlla. Rúlla. Margfalda. Margfalda. Virðast. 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 Lög. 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 Dagbók. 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 Starfsfólk. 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 Fyrirgefa. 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 Fylgja. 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 Skuggi. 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 Villa. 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 Sjón. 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 Vináttu. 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 Virðast. Virðast. Lög. Lög. Dagbók. Dagbók. Starfsfólk. Starfsfólk. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Fylgja. Fylgja. Skuggi. Skuggi. Villa. Villa. Sjón. Sjón. Vináttu. Vináttu.
Sviði. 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 Hvítkál. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Venda. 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 Eðlilegt. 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 Slys. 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 Dómi. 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 Berg. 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 Sal. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Sviði. Sviði. Hvítkál. Hvítkál. Bæta við. Bæta við. Venda. Venda. Eðlilegt. Eðlilegt. Slys. Slys. Dómi. Dómi. Berg. Berg. Sal. Sal. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Ástæða. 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 Grafa. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér.
Ímyndaðu þér. Strax. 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 Þekki. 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 Stykki. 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 Venja. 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 Líkamlegt. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Í staðinn. Í staðinn. Ástæða. Ástæða. Grafa. Grafa. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Strax. Strax. Þekki. Þekki. Stykki. Stykki. Venja. Venja. Líkamlegt. Líkamlegt. Hér að framan. Hér að framan. Hvar? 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 Þjást. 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 Þó. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Finnst. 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 Fyrirtæki. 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 Dælt. Dælt.
Dælt. Dælt. Undra. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hvar? Hvar? Þjást. Þjást. Þó. Þó. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Finnst. Finnst. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Dælt. Dælt. Undra. Undra. Á bak við. Á bak við. Hátt. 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 Umfang. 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 Hæfileika. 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 Herferð. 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 Skína. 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 Dómari. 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 Skjal. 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 Markmið. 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 Saltur. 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 Skin. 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 Hátt. Hátt. Umfang. Umfang. Hæfileika.
Hæfileika. Herferð. Herferð. Skína. Skína. Dómari. Dómari. Skjal. Skjal. Markmið. Markmið. Saltur. Saltur. Skinn. Skinn. Rómantísk. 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 Útskrifast. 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 Framtíð. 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 Kenna. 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 Aðal. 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 Þjóð. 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 Móta. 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 Hreiður. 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 Opinber. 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 Undarlegt. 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 Rómantísk. Rómantísk. Útskrifast. Útskrifast. Framtíð. Framtíð. Kenna. Kenna. Aðal. Aðal. Þjóð. Þjóð. Móta. Móta. Hreiður. Hreiður. Opinber. Opinber. Undarlegt. Undarlegt.
Erfitt. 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 Forðast. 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 Duglegir. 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 Öðruvísi. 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 Jafnvel. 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 Nema. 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 Eiturlif. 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 Intak. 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 Ræða. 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 Varla. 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 Erfitt. Erfitt. Forðast. Forðast. Duglegir. Duglegir. Öðruvísi. Öðruvísi. Jafnvel. Jafnvel. Nema. Nema. Eiturlif. Eiturlif. Inntak. Inntak. Ræða. Ræða. Varla. Varla. Bilið. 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 Vondur. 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 Mikilvægt. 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 Laun. Laun. Laun.
Laun. Teiknimynd. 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 Ævintýri. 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 Vandræði. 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 Frelsi. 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 Tímaritið. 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 Vængur. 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 Bilið. Bilið. Vondur. Vondur. Mikilvægt. Mikilvægt. Laun. Laun. Teiknimynd. Teiknimynd. Ævintýri. Ævintýri. Vandræði. Vandræði. Frelsi. Frelsi. Tímaritið. Tímaritið. Vængur. Vængur. Skemmtun. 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 Hamingjusöm. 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 Vafi. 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 Blindur. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Nagli. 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 Alveg. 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 Her. Her.
Her. Her. Saga. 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 Vakna. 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 Skemmtun. Skemmtun. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Vafi. Vafi. Blindur. Blindur. Þar til. Þar til. Nagli. Nagli. Alveg. Alveg. Her. Her. Saga. Saga. Vakna. Vakna. Augnablik. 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 Hrár. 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 Vista. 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 Hermaður. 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 Raunverulegt. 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 Þögn. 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 Virðingu. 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 Netto. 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 Ull. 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 Rúm. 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 Augnablik. Augnablik. Hrár. Hrár. Vista.
Vista. Hermaður. Hermaður. Raunverulegt. Raunverulegt. Þögn. Þögn. Virðingu. Virðingu. Nettó. Nettó. Ull. Ull. Rúm. Rúm. Veðurfar. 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 Eldri. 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 Merki. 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 Ákveða. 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 Fjórðungur. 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 Duft. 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 Mistakast. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Skell. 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 Kabli. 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 Veðurfar. Veðurfar. Eldri. Eldri. Merki. Merki. Ákveða. Ákveða. Fjórðungur. Fjórðungur. Duft. Duft. Mistakast. Mistakast. Annars staðar. Annars staðar. Skell. Skell. Kabli. Kabli.
Málmur. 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 Rót. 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 Deila. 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 Setning. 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 Jörð. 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 Dæmi. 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 Viðgerð. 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 Blessun. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Málmur. Málmur. Rót. Rót. Deila. Deila. Setning. Setning. Jörð. Jörð. Dæmi. Dæmi. Viðgerð. Viðgerð. Blessun. Blessun. Íttu á. Íttu á. Brjóta saman. Brjóta saman. Hraður. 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 Mitti. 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 Ríkur. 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 Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus.
Heyrnarlaus. Met. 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 Útskýra. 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 Haf. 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 Sagt. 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 Krukku. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Hraður. Hraður. Mitti. Mitti. Ríkur. Ríkur. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Met. Met. Útskýra. Útskýra. Haf. Haf. Sagt. Sagt. Krukku. Krukku. Búa til. Búa til. Festa. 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 Sekur. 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 Blokk. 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 Örlítið. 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 Keppni. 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 Lif. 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 Staður. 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 Melungs. Melungs.
Melungs. Melungs. Ósegur. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Festa. Festa. Sekur. Sekur. Blokk. Blokk. Örlítið. Örlítið. Keppni. Keppni. Lyf. Lyf. Staður. Staður. Miðlungs. Miðlungs. Ósegur. Ósegur. Á milli. Á milli. Öld. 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 Ákæra. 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 Æsku. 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 Sérstniðin. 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 Fjársjóður. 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 Staðreynd. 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 Rautt. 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 Fara. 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 Strönd. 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 Kastala. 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 Öld. Öld. Ákæra. Ákæra. Æsku.
Æsku. Sjastniðin. Sjastniðin. Fjársjóður. Fjársjóður. Staðreynd. Staðreynd. Rautt. Rautt. Fara. Fara. Strönd. Strönd. Kastala. Kastala. Stela. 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 Drulla. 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 Eðli. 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 Öðlast. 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 Sérstaklega. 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 Bardagi. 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 Þyngt. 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 Mannfjöldi. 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 Áhuga. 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 Heila. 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 Stela. Stela. Drulla. Drulla. Eðli. Eðli. Öðlast. Öðlast. Sérstaklega. Sérstaklega. Bardagi. Bardagi. Þyngt. Þyngt. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Áhuga. Áhuga. Heila. Heila.
Hæpnast. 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 Ríkisborgari. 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 Meða. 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 Aftur. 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 Vísvitandi. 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 Stigi. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Klefi. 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 Tengja. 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 Endurtaka. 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 Heppnast. Heppnast. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Meiða. Meiða. Aftur. Aftur. Vísvitandi. Vísvitandi. Stigi. Stigi. Slaka á. Slaka á. Klefi. Klefi. Tengja. Tengja. Endurtaka. Endurtaka. Hætt. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Breið. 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 Átak. Átak. Átak.
Átak. Veski. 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 Virkur. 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 Ritgerð. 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 Kæru. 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 Andardráttur. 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 Hætt. Hætt. Í gegnum. Í gegnum. Breið. Breið. Átak. Átak. Veski. Veski. Virkur. Virkur. Ritgerð. Ritgerð. Kæru. Kæru. Andardráttur. Andardráttur. Bopp. Bopp. Yfirborð. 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 Heiður. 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 Leiða. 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 Járnbrautum. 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 Dagblað. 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 Hrættur. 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 Framundan. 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 Sovandi. Sovandi.
Sovandi. Sovandi. Útsýni. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Yfirborð. Yfirborð. Heiður. Heiður. Leiða. Leiða. Járnbrautum. Járnbrautum. Dagblað. Dagblað. Hrættur. Hrættur. Framundan. Framundan. Sofandi. Sofandi. Útsýni. Útsýni. Grunn atriði. Grunn atriði. Batna. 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 Fagna. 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 Viss. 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 Rafmagns. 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 Ford. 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 Gestur. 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 Merkja. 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 Útsending. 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 Listi. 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 Banka. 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 Batna. Batna. Fagna. Fagna. Viss.
Viss. Rafmagns. Rafmagns. Ford. Ford. Gestur. Gestur. Merkja. Merkja. Útsending. Útsending. Listi. Listi. Banka. Banka. Einkennisbúningur. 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 Hækka. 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 Samþykkja. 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 Kvikmynd. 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 Vopn. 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 Kurteis. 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 Himinn. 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 Birtast. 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 Óformlegt. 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 Undir. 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 Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Hækka. Hækka. Samþykkja. Samþykkja. Kvikmynd. Kvikmynd. Vopn. Vopn. Kurteis. Kurteis. Himinn. Himinn. Birtast. Birtast. Óformlegt. Óformlegt. Undir. Undir.
Flugmaður. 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 Skattur. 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 Blaði. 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 No. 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 Huga. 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 Venjulega. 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 Háskóli. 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 Skordýr. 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 Ljóð. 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 Skin. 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 Flugmaður. Flugmaður. Skattur. Skattur. Blaði. Blaði. Nó. Nó. Huga. Huga. Venjulega. Venjulega. Háskóli. Háskóli. Skordýr. Skordýr. Ljóð. Ljóð. Skin. Skin. Kostur. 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 Mars. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Hreyfing. Hreyfing. Hreyfing.
Hreyfing. Úlingur. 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 Samfélag. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Traust. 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 Svara. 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 Stríð. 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 Kostur. Kostur. Mars. Mars. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Hreyfing. Hreyfing. Úlingur. Úlingur. Samfélag. Samfélag. Átta sig á. Átta sig á. Traust. Traust. Svara. Svara. Stríð. Stríð. Sýnishorn. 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 Vakandi. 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 Þótt. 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 Árás. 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 Undirbúa. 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 Grunnur. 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 Skoða. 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 Hugur. Hugur.
Hugur. Hugur. Menning. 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 Niðurstaða. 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 Sýnishorn. Sýnishorn. Vakandi. Vakandi. Þótt. Þótt. Árás. Árás. Undirbúa. Undirbúa. Grunnur. Grunnur. Skoða. Skoða. Hugur. Hugur. Menning. Menning. Niðurstaða. Niðurstaða. Óvinur. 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 Pita. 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 Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Veðja. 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 Bardaga. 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 Tónalegur. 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 Festi. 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 Hæð. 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 Snúa. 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 Árið. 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 Óvinur. Óvinur. Bíta. Bíta. Frumu veður.
Frumu veður. Veðja. Veðja. Bardaga. Bardaga. Tónalegur. Tónalegur. Festi. Festi. Hæð. Hæð. Snúa. Snúa. Árið. Árið. Fullkomin. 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 Vaxa. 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 Kanski. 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 Heilsugæslustöð. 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 Horn. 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 Hlíða. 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 Því. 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 Kvíða. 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 Nemandi. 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 Gera. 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 Fullkomin. Fullkomin. Vaxa. Vaxa. Kanski. Kanski. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Horn. Horn. Hlíða. Hlíða. Því. Því. Kvíða. Kvíða. Nemandi. Nemandi. Gera. Gera.
Bogi. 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 Jaft. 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 Þóku. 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 Spjall. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Heil. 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 Járn. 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 Geisla. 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 Myth. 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 Tækifæri. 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 Bogi. Bogi. Jaft. Jaft. Þóku. Þóku. Spjall. Spjall. Gisti heimili. Gisti heimili. Heil. Heil. Járn. Járn. Geisla. Geisla. Með. Með. Tækifæri. Tækifæri. Staðbundin. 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 Verkefni. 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 Rödd. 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 Einmana. Einmana. Einmana.
Einmana. Keppinautur. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Renna. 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 Tyggja. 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 Sandur. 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 Vinna. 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 Staðbundin. Staðbundin. Verkefni. Verkefni. Rödd. Rödd. Einmana. Einmana. Keppinautur. Keppinautur. Æfa sig. Æfa sig. Renna. Renna. Tyggja. Tyggja. Sandur. Sandur. Vinna. Vinna. Sápu. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Líka. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Sett. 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 Flókið. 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 Au. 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 Verð. Verð.
Verð. Verð. Uppbygging. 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 Mið. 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 Sápu. Sápu. Skiptast á. Skiptast á. Líka. Líka. Annað hvort. Annað hvort. Sett. Sett. Flókið. Flókið. Á. Á. Verð. Verð. Uppbygging. Uppbygging. Mið. Mið. Tilheyra. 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 Tilfinning. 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 Gott. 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 Bráð. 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 Blása. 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 Stöng. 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 Svæði. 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 Tækni. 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 Fast. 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 Staða. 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 Tilheyra. Tilheyra. Tilfinning. Tilfinning. Gott.
Gott. Bráð. Bráð. Blása. Blása. Stöng. Stöng. Svæði. Svæði. Tækni. Tækni. Fast. Fast. Staða. Staða. Aðgerðalaus. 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 Sterkan. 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 Laukur. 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 Tungu. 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 Latur. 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 Sveifla. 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 Snyrtilegur. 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 Brúðkaup. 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 Kerti. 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 Kvarta. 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 Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Sterkan. Sterkan. Laukur. Laukur. Tungu. Tungu. Latur. Latur. Sveifla. Sveifla. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Brúðkaup. Brúðkaup. Kerti. Kerti. Kvarta. Kvarta.
Snjalt. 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 Kanski. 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 Sal. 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 Skortur. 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 Meðaltal. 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 Starfa. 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 Hryllingi. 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 Áhersla. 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 Forvitin. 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 Klifra. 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 Snjalt. Snjalt. Kanski. Kanski. Sal. Sal. Skortur. Skortur. Meðaltal. Meðaltal. Starfa. Starfa. Hryllingi. Hryllingi. Áhersla. Áhersla. Forvitin. Forvitin. Klifra. Klifra. Hala. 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 Starf. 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 Skipa. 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 Höndla. Höndla. Höndla.
Höndla. Helvíti. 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 Tjá. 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 Þétt. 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 Vitlaus. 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 Sljór. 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 Sjóða. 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 Hala. Hala. Starf. Starf. Skipa. Skipa. Höndla. Höndla. Helvíti. Helvíti. Tjá. Tjá. Þétt. Þétt. Vitlaus. Vitlaus. Sljór. Sljór. Sjóða. Sjóða. Einmitt. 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 Kasta. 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 Hugrekki. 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 Hvenar? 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Tevia. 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 Kalkins. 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 Maga. Maga.
Maga. Maga. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Viðvörun. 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 Einmitt. Einmitt. Kasta. Kasta. Hugrekki. Hugrekki. Hvenar. Hvenar. Rugla saman. Rugla saman. Tefja. Tefja. Kallkyns. Kallkyns. Maga. Maga. Hætta við. Hætta við. Viðvörun. Viðvörun. Pilla. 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 Skuld. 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 Miljónir. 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 Viðskipti. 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 Vonsvikin. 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 Bending. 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 Hæpni. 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 Tvöfalt. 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 Lána. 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 Olusk. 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 Pilla. Pilla. Skuld. Skuld. Milljónir.
Miljónir. Viðskipti. Viðskipti. Vonsvikin. Vonsvikin. Bending. Bending. Hæpni. Hæpni. Tvöfalt. Tvöfalt. Lána. Lána. Ósk. Ósk. Passa. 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 Án. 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 Hlutfall. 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 Auður. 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 Lof. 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 Beint. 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 Neta. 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 Mögulegt. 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 Kross. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Passa. Passa. Án. Án. Hlutfall. Hlutfall. Auður. Auður. Lof. Lof. Beint. Beint. Neta. Neta. Mögulegt. Mögulegt. Kross. Kross. Halda áfram. Halda áfram.
Gildi. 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 Jarða. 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 Herra. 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 Hrópa. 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 Sigla. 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 Bakgrunnur. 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 Hlut. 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 Útbreitt. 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 Dögun. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Gildi. Gildi. Jarða. Jarða. Herra. Herra. Hrópa. Hrópa. Sigla. Sigla. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Hlut. Hlut. Útbreitt. Útbreitt. Dögun. Dögun. Draga úr. Draga úr. Ættingi. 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 Fjarlæga. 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 Klárt. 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 Beta. Beta. Beta.
Beta. Risastort. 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 Yngri. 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 Heiðarlegur. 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 Upphátt. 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 Hveiti. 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 Smiður. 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 Ættingi. Ættingi. Fjarlæga. Fjarlæga. Klárt. Klárt. Beita. Beita. Risastort. Risastort. Yngri. Yngri. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Upphátt. Upphátt. Hveiti. Hveiti. Smiður. Smiður. Vasi. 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 Hætta. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Engill. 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 Navi. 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 Þræll. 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 Tvisvar. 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 Húsgögn. Húsgögn.
Húsgögn. Húsgögn. Skipta. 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 Ramma. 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 Vasi. Vasi. Hætta. Hætta. Taka þátt. Taka þátt. Engill. Engill. Navi. Navi. Þræll. Þræll. Tvisvar. Tvisvar. Húsgögn. Húsgögn. Skipta. Skipta. Ramma. Ramma. Fær. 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 Hæl. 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 Jafnvægi. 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 Menta. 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 Gestgjafi. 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 Innan. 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 Minniháttar. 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 Efni. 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 Æðislegt. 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 Meðan. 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 Fær. Fær. Hæl. Hæl. Jafnvægi.
Jafnvægi. Menta. Menta. Gestgjafi. Gestgjafi. Innan. Innan. Minniháttar. Minniháttar. Efni. Efni. Æðislegt. Æðislegt. Meðan. Meðan. Loki. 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 Stoltur. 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 Hápunktur. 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 Mikill. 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 Reikistjarna. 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 Reynsla. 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 Máttur. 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 Búast. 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 Heimskur. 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 Vefja. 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 Loki. Loki. Stoltur. Stoltur. Hápunktur. Hápunktur. Mikill. Mikill. Reikistjarna. Reikistjarna. Reynsla. Reynsla. Máttur. Máttur. Búast. Búast. Heimskur. Heimskur. Vefja. Vefja.
Rust. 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 Þvottahús. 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 Skartgripir. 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 Rökrétt. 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 Tapa. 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 Tui. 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 Rant. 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 Uppgötva. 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 Mæta. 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 Glæpur. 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 Rust. Rust. Þvottahús. Þvottahús. Skartgripir. Skartgripir. Rökrétt. Rökrétt. Tapa. Tapa. Tugi. Tugi. Rant. Rant. Uppgötva. Uppgötva. Mæta. Mæta. Glæpur. Glæpur. Endurskoðun. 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 Eyja. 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 Verslun. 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 Hitastig. Hitastig. Hitastig.
Hitastig. Brenna. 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 Hitla. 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 Samtals. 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 Dauður. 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 Musteri. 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 Feimin. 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 Endurskoðun. Endurskoðun. Eiga. Eiga. Verslun. Verslun. Hitastig. Hitastig. Brenna. Brenna. Hitla. Hitla. Samtals. Samtals. Dauður. Dauður. Musteri. Musteri. Feimin. Feimin. Beja. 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 Ermi. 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 Þjófur. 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 Aldrei. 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 Ferð. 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 Hita. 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 Leith. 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 Höfuðborg. Höfuðborg.
Höfuðborg. Höfuðborg. Tilkynna. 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 Umræðu. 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 Beya. Beya. Ermi. Ermi. Þjófur. Þjófur. Aldrei. Aldrei. Ferð. Ferð. Hita. Hita. Leið. Leið. Höfuðborg. Höfuðborg. Tilkynna. Tilkynna. Umræðu. Umræðu. Óvart. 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 Sækjum. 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 Virði. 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 Málfræði. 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 Nauðsynlegt. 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 Skulda. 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 Undirstöðu. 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 Sturtu. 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 Samningur. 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 Óvart. Óvart. Höll. Höll. Sækja um.
Sækja um. Byrði. Byrði. Málfræði. Málfræði. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Skulda. Skulda. Undirstöðu. Undirstöðu. Sturtu. Sturtu. Samningur. Samningur. Landamærin. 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 Opp. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Ná. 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 Framleiða. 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 Þykkt. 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 Hluti. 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 Góðgerðarstarf. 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 Endanleg. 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 Tilgangur. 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 Landamærin. Landamærin. Opp. Opp. Nú þegar. Nú þegar. Ná. Ná. Framleiða. Framleiða. Þykkt. Þykkt. Hluti. Hluti. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Endanleg. Endanleg. Tilgangur. Tilgangur.
Falleg. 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 Lofa. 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 Eyðimörk. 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 Samband. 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 Meðal. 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 Nokkrir. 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 Þreyttur. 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 Skipstjóri. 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 Sammála. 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 Falleg. Falleg. Lofa. Lofa. Eyðimörk. Eyðimörk. Samband. Samband. Bekk. Bekk. Meðal. Meðal. Nokkrir. Nokkrir. Þreyttur. Þreyttur. Skipstjóri. Skipstjóri. Sammála. Sammála. Svo. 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 Pakki. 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 Tilkynna. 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 Nál. Nál. Nál.
Nól. Lifta. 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 Tilraun. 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 Alvöru. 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 Verð. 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 Brána. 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 Samskipti. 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 Svo. Svo. Pakki. Pakki. Tilkynna. Tilkynna. Nál. Nál. Lyfta. Lyfta. Tilraun. Tilraun. Alvöru. Alvöru. Verð. Verð. Brána. Brána. Samskipti. Samskipti. Rétt. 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 Flæði. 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 Sérstakt. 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 Tíma. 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 Jarðaber. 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 Reglulega. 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 Röð. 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 Þægilegt. Þægilegt.
Þægilegt. Þægilegt. Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Svipað. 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 Rétt. Rétt. Flæði. Flæði. Sérstakt. Sérstakt. Tíma. Tíma. Jarðaber. Jarðaber. Reglulega. Reglulega. Röð. Röð. Þægilegt. Þægilegt. Giska á. Giska á. Svipað. Svipað.